شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أكرم الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أبرو كاجي رب العالمين حسية ادجل دو بسيار دي يدگرنگ و يتني بسيارك بو مهاتي اوه جنكت بيجيتن از گلکش می جواره دزیاد کم شن بیرامتیتن هما شوی روژا کو وجا بو مشیان چه بوی از ولی هاتی کو بشیم دزیاد بکم و شن گیوار از گلای دزیاد کم. و گوتی هند ایجارا دی وقت سر من دائنا خاری از دزیاد هیلم بس چند دکه و جارا که دزور ما وشوله هنفه. و بیجیتن وجا من گلای تشت یت هیلای سراوان دزیاد تنه. من ویجت هیلای و و رمضان از روژیانا گرم و از خیرانا کم از مبتلا بوی وان گناه تنه مزن. و وجا او تشد مدزی جی گلای کن. جارا های من قلم کسکی دزی. جارا های من چانته اوهنه دزی. جارا های من جزدان کاوه دزی. جارا های من پیلا و فلان کسی دزی. حتی شکی که بیت بدست من مشیان سر هبن من دزی. و گلای جارا فتره که درش من هیل بس از زوری و کانی علاج چیه؟ جارا سری چیه؟ از بشیم و چند دهنه بهل. البرسوه دم ده بجین او تشت تا گوتی تا بحث گلای تشت حرام کرد. ایک شوانا هیلانا نویجه. و هیلانا نویجه دف گلای زانایا کفره. انسان نویجه تمامی به ایتن کفره. والعیاذ بالله بیتن توی هشیار بی. هر واسا کرنا دزیه ایکش گناه گلای کت مزنه. واجب السرتت توبه بکی بولای رب العالمین سبحانه و تعالی. و اوه بإذن الله همي جل جل كبصانة هي. أجر تويا الراس بالتوبة خدا ويا مجد بالسر توبة هني بإذن الله جل كبسهلة. وشوان تشتريت كده بنا هذه كار اتجلت السر توبة هني بإذن الله. يا أيكي أبات بزاني رب العالمين سبحانه وتعالى حش مروفة توبة كارت كتن. ورب العالمين مروفة پشيمان قبيلة كتن. رب العالمين يقوتي وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. گل ایمان دارا داهین افلاحی ببینن، داهین سرفرازی ببینن، توبه بکن الله رب العالمین. بزفرنا الله رب العالمین سبحانه و تعالی. هر وصل چجا دو دل نبه و هزر خونه که گناه من چند یا مزنه نه دف رب العالمین گلک اب سهله. وقتی توش دل توبت کی همی گناه تب غفرینتن، چون که خود تعالی گوتی ان الله یغفر الذنوب جمیعا. رب العالمین همی گناه اد غفرینتن اگر انسانش دل توبه بکتن. یادشی سحکی نعمت خود تعالی ادگلتا کری چند یا مزنه. سحکی رب العالمین چند رحمه بتبری حتی نوکتو یا هیلای دا توبه بکی. و راحت نکشه هشتا تو سر گناه، هشتا تو سر به امر رب العالمین، هشتا تو پشیمان نبوی راحت نکشه بلکه تو هیلای. و اوه دمایی که رمضان اینه انسان بری اف رمضان بوریتن توبه بکتن الخبز زوریتن و جارا کادی ها دستاش وان گناه تنه و وان خلطی تنه کشیتن. هر وصا هم ده بجنتا سعکی مقابلی وان نعمتا اوید خود تعالی دیالتا کری مقابلی وانا تو یا به امری رب العالمین کی یا گناهات کی و خلطیات کی. هر وصا شوان نقطه کده بنا هادی کار دیالتا باذن الله اوه محاوله بکه تو سحک خرابیا گناهه، خرابیا گناهه و هر وصا مزناهیا دماهی کاوه که دماهی که گناه چند خرابه وجا هندی که گناه خرابیه هی سر لش انسانی، خرابیه هی مثلا دت جیانا انسانی دا تأثیر کتن. هر وصا وجا مستقبل ویجی دل پیچ کتن و ده آگره که مازن این تبرسنگی وی. هر وصا محاوله بکه بخو الهوالت باش بگریه و وقت خود تجیب که بطاعت خود تعالی و بکارت باش یه آنجی بکارت مفاوه، چونکی هر گاوه که انسان هوالت خراب هبن. Ew dê çîte hîlakê û dê tê çîtin. Û her wasa her gaveka însanê betal bîtin dê xerabîye ketin. Vija mihawele bike van du tişta li dev xwe peyda bike, hevalê baş bi xwe peyda bike, wextê xwe jî tijî bike bi tiştên mifa û yê fayde be. Her wasa gelek dua ji Xwedê Teala bike, Rebbil Alemîn harîkariya te biketin, hîdayeta te bidetin, singê te berfireh biket bo hindê ku tu heqiyê qebîl bikey û ku û tu vê vê xeletiya henê bihêlî û baş bizane ew rojî û nivêjê te nekirî û çûyîn li ser te nîne tu xira careka dî bikeve belkî eger tu ji rasta tewbe bikey xelas Rebbil Alemîn dê tewba te qebîl ketin û ji vê rê ve gelek suneta bike da cihê wana tijî biketin. Her wasa pisyara duwê dibêjite me, Bişin eger hewe nisîhetek kirba û şîretek kirba bi wan cihêla ev ê dixeriqî id melezzat û xweşiyê dinyayê de û xweberhevkirina bo qiyametê û mala axretê ji bîr kirî. Cewabê de em dibêjîn nisîheta me û şîreta me bi wan cihêla ev ê ku Dixafil, evêt ku ageh ji xwe ne, dibê ageh, nisîheta me eve ye tewbe bikin berî ku wext bi ser ve biçîtin. Taybetî dumayîkê te Remezanê ne, tewbe bikin berî wext bi ser ve biçîtin. Û berî ku vêca tu bêjî wey peşîmanî bû min bîtin, wey serşûrî bû min bîtin, sera wê ya min hêlayî û min terk kirî û min nekirî û taetê Xwedê Teala min nekirî. Hindike mirine baş bizane ey genc bi nişkekê ve têtin û mirin dê êtin bi xafletî ve û dê te girît û te nav berdetin. Hizrê di xwe tê de bike, rojekî ji roja tu dê mexlûqekê xerîb bînî. Rojekî ji roja mexlûqekê xerîb yê çi cara pêş çavê te nekeftî, ne di dinyayê de, ne di film û vîdyoya de te nedîtî ev mexlûqê henê. Mexlûqeke bo ewil cara tu dibînî û xelas. Ev mexlûqê henê melekê mirinê ye. Te hizra xwe kiriye, bo yekemîn car tu wê dibînî, dê hestê te çi bîtin? Tu dê çi bêjiyê meselen? Tu dê çi bêjiyê? Tu dê bêjiyê, ka rast ê? Mobayla xwe dabîn me der, da van strana jê bibem, nexêr, destîriyê nade te te. Vê gavê te destîriyê heyî, tu yê di Remezanê de tewbe bike. Dê bêjiyê ka rast ê? Min dilê dayika xwe hêlabû, dilê bavê xwe, dilê xwîşk û birayê xwe hêlabû. Da biçim daxwaza xwe lêborînê bikim, gerden azayiyê jê bixwazim. Destîriyê nade te te. Di çi bêjiyê? Dibêj da çim laptopa xwe vekim, da wan tiştê xirab jê bibem, nexêr. Da biçim min hinde pareyê heyî da xêra pê bikem, nexêr. Rastê min ev rûke nivêja spêdê nekiribû da tewbe bikem, nexêr. Îzan baş bizane, ey genc, mirin ji nişkekî ve têtin. Hişyar be, ji vê xefleta henê hişyar be û baş bizane Rebbil Elemîn muhletê detin bes îhmal naketin. Muhletê det bes însanî îhmal naketin. Rebbil Elemîn şêtin tolê ji her kesekê hebîtin veketin. Gunehê asar û şînwarê dixwe tey li ser leşê însanî, li ser dilê însanî. Û bila ew bîra xwe li gotina Pêxemberî bîne ve eleyhî selat we selam. Wextê gotî, Heft kes roja qiyametê li bin sîbera erşê Xwedê Teala bin, êk ji wan eve ye cihêlekê yê mezin bûyî di taet û îbadetê Xwedê Teala de. Her wisa bila şermê ji Xwedê Teala bikin. Bila şermê ji halê ummetê bikin ku dijmin ev rikê hemiyê bi ser de tên û dijî wê pîlana didanin û ev ummeta henê mihtacî hindek gencêt wekî hewe ye. Hîn ev rûke kar bikin bo xizmetkirina vê ummetê, bo xizmetkirina bisulmana, bo belavkirina dînê Xwedê Teala, herwesa bo xwe îbretê werbigirin bi dumahîk ayet hatiye xalê ji Quranê. Dumahîk wesiyet Rebbil Elemîn înaye xalê bo beşeriyetê hemî, Wetteqû yewmen turceûne fîhî îlellah, Ji rojekê bitirsin, xwe hazir kin bo rojekê, di wê rojê de hîn hemî dê zivirne laya Rebbil Elemîn ve. Thumma tuweffa kullu nefsin ma kesebet ve hum la yuzlemun. Piştîngî jî her nefseke hebîtin, her tişekê kirbîtin, dîv wê kiryarê de cezayê wê ête dan û zulm li kesê naête kirin. Vê ayetê bo xwe bike dersek, bo xwe bike weazek, nesîhetek, bo xwe faydeyê jê werbigire. Tu gencî tewbe bike berî ku wext bi ser ve biçîtin. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.